namshukuru gavana wetu mradi wenye ametuletea, sababu itakuwa ni msaada kwetu. Maana tulikuwa tuko mbali Junda, sijui Mlaleo, Makadara, tulikuwa tuateseka, lakini tunashukuru Mungu tumepata hospitali karibu. Tunasema asante. Tumeshukuru sana kuona gavana ametujengea hospitali kupitia changamoto mingi, lakini kwa sasa tuna shukrani kubwa maana tumepata hospitali katika Njambere. Tunashukuru sana kwa gavana kujengea hospitali hapa kwetu, maana tulikuwa tunapitia changamoto nyingi. Tunatoka hapa tunaenda Makadara, tunatoka hapa tunaenda Junda huko, lakini kwa sasa tunashukuru sana. Tatusaidia sana maana alikuwa tunaenda mbali kwa matibabu. Sisi wana Njambere, sisi tutakuja hapa. Ubora zaidi wa hii kujengwa hii hospitali kwa sababu itatufaidi sana kwa sisi wenyeji hapa. Shukuru mradi ambao gavana ametuletea hii, sababu ni mara ya kwanza kwa mradi kama hospitali kutoka Njambere. Tulikuwa tukihangaika